Тойон тиит курдук, байаах көрүҥнээх, үрүт күүстээх кини, бүлтүгүр сарыннаах, хастаабыт тиит курдук харылаах, суллаабыт тиит курдук сотолоох киһи эбит. Кини киһи сыысыйар киэн кирилэн ньаҕы, толоонугар киэн түрэрин ньаҕы, эһэтин кытта кэрэтэрин ньаҕы, эмискэ чаача кыыл саҕата ытаата, Акараах ыйаамаан турбута, Туох сэдэҕэ тыыннаах уу маайдаан сууна ордор эрдэҕэ түстэҕинэ, онуоха кэнэри улаатыннаран даҕара охсон биэр. Олоҥхотун олоҥхотун ол биир хоно биирдээн икки хоноот иккиэннэр истэ өйөҕө тиийэ үрдээтэ, халгыҥҥа аппат гына халгыҥнаата, биир киһитин кытта тардыалаһан көрдө, толооҥҥо тахсан туппахтаан көрдө. Биһиги Көньүк оончоротун тутан таһааран миинэн кэбистэ. Ол иһэн көрдөөнү хайардыгар торҕо бура туора сытарын. Уот суодаҕа байҕал уһун кит балыгын уҥсугуйа үгүүтүнэн өтөрү үттэҕим диэн ууга субурус гынан хаалла. Онуоха били дьаалы далларуу хаан кутуругунан биһиги киһибит өрө охсон кэбистэ. Биһиги киһибит уҕар кытыытыгар тахсан дьурус гынан тура түстэ. Тура түстэ. Улуу маайдаах сохтохтуу суодаах сыста, оҕуспутунан бардыы, ол ыккардыгар өлүллүү суоду кыталык кыыл буолан үөһэттэн таҥнары сыллаан түспүт. Элбэх малы уутунан үрбэхтээтэ, саастаахпа ханна эрэ, халбы малланан эрэ, уруу-уруу айхал-айхал. Наа!